Alors, السلام عليكم. Donc, une autre vidéo, on va voir maintenant, bon, شفنا في le simulateur كيفاش تندار la configuration des switches, des routeurs, des PC, etc. Donc, on va passer à l'ordinateur, c'est-à-dire l'ordinateur تاعنا réellement كيفاش نديرو la configuration. D'accord. Donc, par exemple, donc راني عندي في هذا ال PC اللي راكم تشوفوه, d'accord. Donc, par exemple, باغي نموديفي l'adresse تاع l'interface, c'est-à-dire تاع la carte réseau, تاع la carte réseau تاعي, d'accord, تاع le PC تاعي. Je pense شفناها في la phase de TD cours, mais معليش نعاودوها وغادي نشوفوا quelques commandes, comment configurer les cartes réseau. D'accord. Donc حنا عندنا par exemple هذا l'ordinateur. Donc كاين هنا l'accès لل réseau, d'accord, donc que ce soit Wi-Fi ولا بال câble, etc. ما يهمش، المهم accès réseau, d'accord. Donc نقدر نجي هنا ouvrir le centre de réseau et de partage, d'accord. Donc là on peut voir la connexion تاعنا, par exemple Wi-Fi. كاين هنا à côté modifier les paramètres de la carte, c'est-à-dire pour voir les cartes réseau اللي عندنا. Donc نشوفوا هنا عندنا plusieurs cartes réseau. Je pense شفناها, c'est pour ça il faut aller rapidement. Donc les cartes réseau existantes عندي في ال PC. Donc généralement يكون عندنا, c'est-à-dire في ال PC portable, généralement يكون عندنا deux cartes réseau minimum, d'accord. علاش deux cartes réseau? شكون يقولنا علاش deux cartes réseau في ال PC تاعنا؟ عندنا deux cartes réseau علاش؟ عندنا واحدة carte réseau filaire ou l'autre sans fil, d'accord. Donc généralement في les PC تاعنا عندنا une fiche RJ45, d'accord, وعندنا le Wi-Fi, d'accord. Donc هذه carte réseau, هذه carte réseau, d'accord. Chaque carte réseau عندها l'adresse MAC تاعها différente, bien sûr. La carte réseau Wi-Fi عندها l'adresse MAC تاعها, la carte réseau filaire تاع ال câble ثاني عندها l'adresse MAC تاعها. Donc les adresses IP تانيك، هذه تقدر تكون عندها adresse IP et l'autre تقدر تكون عندها adresse IP. Donc l'adresse IP تكون في la carte réseau ماشي تاع ال PC. ما نقولش هذا ال PC l'adresse IP تاعه هذه, non, c'est la carte réseau تاع هذا ال PC, parce que ممكن en même temps ال PC تاعي يكون connecté à deux réseaux différents، واحد بال Wi-Fi connecté ليه وواحد اخر بال câble, possible bien sûr, surtout كي تجي تخدم par exemple. Bon, المهم كي تجي على routeur، كي تصنع ال PC تاعك comme routeur, donc لازم لك au moins deux cartes réseau. Donc ممكن وحده Wi-Fi، ممكن وحده câble، ما يهمش, d'accord. Donc هنا شفنا les cartes réseau. Bon, هادو virtuelles ما نحكوش عليهم، c'est حاجه واحده اخرى, d'accord. Donc اللي عندي c'est هادي ال Wi-Fi, d'accord. Donc la carte réseau شوفوا هادي Qualcomm Atheros, d'accord, AR 956 Wireless Network Adapter, c'est-à-dire carte réseau sans fil. وهذه تاع ال câble, d'accord. Donc Realtek PCI، هذه تاعي عندي في ال PC تاعي, d'accord. كل واحد نتوما عندكم في ال PC شي يكون عنده la carte réseau. وهذه تاع ال Bluetooth, c'est-à-dire c'est pas une vraie carte réseau كيما حنا نستعملوها, mais carte réseau Bluetooth, mais ممكن نستعملوها ثاني, mais débit ناقص بزاف, d'accord. المهم عندنا deux cartes réseau، عندي هذه وعندي هذه, d'accord. Donc pour donner une adresse IP la carte réseau ولا ال PC كيما حنا نقولوا، كيما هنا كنا نديرو par exemple ندخلو في ال PC، نجو هنا IP configuration وندخلو l'adresse IP، ال masque وال gateway, et cetera. ولا هنا غير كيف كيف, d'accord, تجي تدخل les informations. Donc هذه في ال simulateur, d'accord, mais réellement كيفاش نديروها؟ تندار هنا, c'est-à-dire تدخل هنا في la carte réseau, donc تحلها ال Wi-Fi ولا l'autre, d'accord. ما عنديش câble، مانيش مكونيكتي ب câble، راني مكونيكتي بال Wi-Fi, d'accord. Donc voilà, donc هذه هي la connexion Wi-Fi. نقدر نشوف ال détail تاعها, c'est-à-dire la connexion، ماشي connexion internet, c'est-à-dire ال détail تاع la carte réseau, d'accord. Donc l'adresse IP تاعها c'est 192 168 43 138, ال masque 255 255 255 0، وال passerelle، ال gateway 192 168 43 1, d'accord. La carte réseau تاعك اسمها، l'adresse MAC هي l'adresse physique, d'accord, 30 10 B3, etc, d'accord. الى plus tard يكون عندنا IPv6, donc تقدر تكونفيغوري تانيك ال IPv6, etc, d'accord. Bon. حنا هاد la carte réseau donc راه عندها déjà une adresse IP. علاش حنا ما كونفيغوريناهاش l'adresse IP؟ ال PC تاعنا حنا غير نكونيكتو ال wifi يعطونا une adresse IP. علاش؟ Parce que قلناها من قبل normalement, parce que كاين حاجه اسمها serveur DHCP. DHCP, d'accord. Donc DHCP هذا c'est un serveur, bien sûr serveur باش ما تخيلوهاش serveur PC, mais c'est une application في ال serveur ولا في quelque part في le réseau تكون كاينه. المهم le rôle تاعها, c'est de donner des adresses IP لل PC, c'est-à-dire بلا ما تروح tu déplaces chaque PC كيما حنا كنا نفوتوا على ال PC الاول نديروا l'adresse IP, PC زوج نديروا l'adresse IP وال masque et cetera, l'adresse وال troisième نديروا adresse IP, quatrième, cinquième, et cetera. Donc نقدروا نديروا une application, bon هي une application صغيره، المهم حنا نسموها serveur DHCP, d'accord, تكون quelque part في ال réseau، هي elle interroge les PC وتشوف اللي ما عندهاش adresse IP وهي تمد له adresse IP, d'accord. يداروها باش يسهلوا على les administrateurs réseau la configuration. انت تقول لها بلي par exemple عندك من telle adresse نديهم les PC تاعي, d'accord, تعطيها الماسك، تعطيها ال gateway, et cetera, d'accord. Voilà. Donc حنا parce que عندنا connexion internet في الدار ولا في اي بلاصه، d'accord, في l'entreprise généralement يكون كاين DHCP, c'est-à-dire ما تحتاج حتى déplacer في les PC وتمد des adresses IP. Donc شوفوا هنا par exemple، شوفوا DHCP, voilà, DHCP activé, oui, c'est هاد l'adresse جايه من DHCP, d'accord, très bien. Bon, هذه l'histoire تاع DHCP, mais c'est pas très important pour vous. انا ماذا بيا نوريكم la méthode manuelle. DHCP سهل، DHCP حاجه simple و généralement نستعملوها بزاف, d'accord, mais خاصني نوريكم كيفاش comment configurer manuellement les adresses IP, d'accord. Donc إلا بغيتو manuellement, donc soit on utilise des commandes ou bien نستعملوا l'interface هذه, d'accord. نوريكم l'interface، بعد نوريكم les commandes, quelques commandes réseau, d'accord, parce que des fois ما يكونش عندكم par exemple في un autre système d'exploitation, donc ما لازم ما تقدروش تشوفوا هكا interface, d'accord. Donc خلينا هنا، donc قلنا ندخلوا في la carte réseau، نروحوا في les propriétés de la carte réseau, d'accord. Voilà. Donc هنا نتلاقوا بزاف les paramètres, d'accord. Bon, حنا نروحوا directement هاد ال paramètres تاع la carte réseau تاعنا, d'accord. Donc هنا on peut configurer l'adresse IP IPv6 ولا l'adresse IP v4, d'accord. C'est نقدر نمد لل PC تاعي une adresse IPv6 نكتبها هنايا, d'accord, كيما نقدر نمد لها une adresse IPv4, d'accord. حنا généralement actuellement نخدموا مازلنا ب IPv4. Donc تدخل هنا IPv4 وتمد l'adresse IP, d'accord. Par exemple باغي تبدل l'adresse IP تاع ال PC تاعك, donc 192 par exemple 167 13, je sais pas, d'accord. ال passerelle تاعها c'est كذا, d'accord, par exemple, n'importe quoi, d'accord. ندير OK، خلاص، هذه هي, d'accord. تتبدل l'adresse IP تاع ال PC تاعك. هذا اللي رانا نشوفوه هو le même اللي كنا نشوفوه هنا في ال PC. ندخلو في ال PC ونديرو IP configuration، هذا هو, d'accord. هذه la simulation تاع هذه, d'accord. Voilà. Donc كيفاش تبدل les adresses IP, c'est tout simplement بهذه الطريقه, d'accord. Très bien, très bien. هذه concernant la modification manuelle تاع l'adresse IP. صح الا كان كاين DHCP, généralement DHCP باش تانيك ما تخيلوش حاجه كبيره، généralement يكون installé في les modems ولا في les routeurs عندنا في الدار par exemple. Donc حنا في الدار généralement ما نكونفيغوروش les adresses IP. التليفون تاعنا une fois connecté لل wifi ندخل في ال réseau normal. Donc كي دخلت في ال réseau connecté et cetera، معناتها عندي une adresse IP، عندي adresse masque، عندي gateway, d'accord. Donc هادي انا ما درتهاش، ما عمرتهمش انا manuellement, d'accord. Donc هادي وين كاينه؟ كاينه في ال routeur ADSL، في الموديم تاع الدار. هو فيه serveur DHCP. كنت تدخلوا في la configuration تاع الموديم تقدروا تشوفوا بلي كاين serveur DHCP activé et cetera. تقدر تكونفيغوريه d'une façon très très simple, d'accord. مش عارف الا نقدر هنا نوريكم. Par exemple غادي نكونيكتي ال wifi. ما كاش connexion, mais معليش نوريكم rapidement. Donc généralement, donc c'est bon, راني connecté ل un routeur, عندي adresse IP, d'accord. كون ندخل درك نشوفو une adresse IP différente, d'accord. نروح نشوفوها, هاي 192 168 1 22 وال passerelle تاعي 192 168 1 1, 192 168 1 1. Donc انا راني connecté دركا, ال PC تاعي راه connecté للانترنت par exemple, d'accord. الانترنت, donc كيفاش نكونيكتي الانترنت؟ انا ال PC تاعي راني في الدار par exemple, donc راني نكونيكتي الانترنت. كيفاش راني نروح للانترنت؟ كيفاش les données راهم يروحوا للانترنت ولا يجوا من الانترنت؟ Donc راهم يفوتوا على ال routeur, ال modem تاعي, d'accord, ال routeur ADSL, صح. ال routeur ADSL هذا il joue le rôle d'un routeur, صح, باش ما تخلطوش, بصح هو il joue le rôle d'un routeur, c'est-à-dire un routeur, c'est-à-dire c'est un point de sortie تاع ال réseau تاعنا, هو منه نخرجوا. كيما هنا قلنا ها ولا ال PC تاعي par exemple باش يخرج un autre réseau قلنا خاص يفوت على روتور هذا, d'accord. Donc ال routeur ADSL تاعنا غير كيف كيف, d'accord. شغل هذا هو الروتور تاعنا, انا مكونيكتين للانترنت. هذا c'est un autre réseau, c'est le réseau internet الكبير par exemple, d'accord. Donc le routeur ADSL تاعنا في الدار, المودem تاعنا, il joue le rôle d'un routeur, donc هو يفوت لنا les données ويجيب لنا les données من الانترنت, d'accord, صح. Donc ال passerelle تاعي في الدار, donc انا راني هنا في الدار, d'accord, انا plusieurs personnes connectées في الدار. Donc ال passerelle تاعنا هو ال routeur ADSL تاعنا, هو المودem هذاك هو الروتور تاعنا تاع الدار, d'accord. Bon, c'est vrai ماهوش روتور كيما اللي شفناهم, configuration et cetera, لا, حاجه simple مديورين للديار et cetera, غير تبلاسي تبرونشيه, donc c'est pas grand-chose, d'accord, mais يخدم خدمه routeur, d'accord. Donc هو ال passerelle تاعنا, هو ال gateway تاعنا, d'accord. كي ندخل هنا نشوفوا ال gateway, هذا هو ال gateway تاعنا. Donc انا ندخل هنا نشوفوا, voilà. Donc ال passerelle par défaut هذا هو 192 168 1 1, هو كشغل c'est l'adresse تاع ال routeur ADSL تاعي تاع الدار, d'accord, صح. Donc كون نبغي ناكسيدي لل routeur, tout simplement j'utilise l'adresse IP تاع ال routeur. L'adresse IP تاعي c'est 192 168 1 22, l'adresse IP تاع ال routeur ADSL c'est 192 168 1 1, d'accord. Donc نقدر ندير tout simplement نحل navigateur, ندير 192 168 1 1, d'accord. نشوف, voilà, راني اكسيديت لل modem TP-Link تشوفوا هنا et cetera et cetera. Bon, ال mot de passe مش عارفين عندي ال mot de passe, mais on va voir. Très bien, d'accord. Donc راني كونيكتيت لل modem, voilà. Donc هنا نقدر نشوف les informations تاع ال modem avec un débit et cetera, wireless ADSL et cetera. Bon, هادو كاع تقدر اللي عنده روتور في الدار, routeur ADSL, connexion ADSL, يقدر يدير اللي راني نديرها, d'accord. Donc تدخل هنا وهنا tu peux configurer le routeur تاعك à distance. Donc تبدل, je sais pas, تبدل l'adresse IP تاعك, تبدل le mot de passe wifi تاع الوي في تاعكم, تحبسوا par exemple, vous bloquez des adresses par exemple. كاين الناس راهم ياكسيدو ليكم par exemple, عندهم des problèmes, c'est-à-dire مش عارف جوارينكم راهم ياكسيدو في ال réseau تاعكم, تقدروا تبلوكوهم, تحبسوا لهم l'adresse MAC تاعهم et cetera, d'accord. Donc هنا par exemple انا دخلنا باش نشوفوا ال DHCP, d'accord. كيما هنا نشوفوا, donc DHCP server enabled, راه شاعل, d'accord, il est activé. Donc نقدروا ندخلوا نشوفوا les informations, نشوفوا est-ce que DHCP راه كاين. Voilà, donc interface LAN, LAN c'est réseau local. Donc شوفوا هنا est-ce que DHCP, voilà, donc voilà DHCP, le serveur DHCP هو serveur DHCP راه enabled, d'accord. Donc activé وتعطيه c'est-à-dire les adresses اللي يمدهم, c'est-à-dire نقول له par exemple starting IP address بدا من l'adresse 192 168 1 20, c'est-à-dire la première machine اللي تكونيكتي لهذا ال réseau عطيها 1 20, la deuxième 1 21, 1 22, 1 23, 1 24, 1 25, حتى لوين حتى حنا قلنا له عطيه 200 par exemple machines, d'accord. Donc généralement هاد l'adresse تكون كي تجيبوها من Algérie Télécom تكون دايرين لكم هنا 5 ولا 6 IP pool count, c'est-à-dire le nombre de machines يقدروا يكونيكتو بال DHCP, c'est 5 ولا 6 PC. هي دايرينها غير باش ما الناس ما تكونيكتيش بزاف ولا ما ديرهاش في une entreprise, parce que l'entreprise عندهم abonnement واحده اخرى شويه غاليه, mais غير هو غير كيف كيف, d'accord. Donc انت تقدر تدخل هنا وتبدل. كاين ناس عندهم des problèmes, يقول لك عندي غير 5 PC راهم connectés ولا غير sixième يدخل ما يقدرش يكونيكتي, donc يروحوا يشروا مودام واحد اخر من برا et cetera. مع اللي la solution هي تدخل هنا وتبدل le nombre de machines اللي يقدروا يكونيكتو, دير 100, دير 200, دير 300, donc possible bien sûr. ولا غير تبدل الى 300, tu dois modifier la classe parce que 300 راك ديباسيت la classe C, لازم تفوت la classe B, d'accord. حنا هنا رانا la classe C. المهم 200 تكفيك بزاف وزياده, d'accord. Voilà, donc هذا هو DHCP tout simplement. تبغي تحبسه حبسه وديرهم manuellement, possible. تبغي دير un relais, c'est-à-dire يكون عندك un serveur DHCP بعيد وهذا juste un relais, d'accord, يفوت les messages DHCP, possible تانيك et cetera, d'accord. شوفوا هنا نشوفوا les DHCP table, quelles sont les machines اللي كانوا connectées في les 24 heures, je pense. Voilà, donc voilà l'adresse هادي, هاد ال PC, هاد ال PC, هاد التليفون et cetera, هما les adresses MAC تاعهم. هذا ça fait 2 jours, هذا un jour, هذا كذا et cetera, d'accord. مانيش عارف الا شفنا هادي في ال TD ولا ماني عاقل في من قبل. C'est la configuration تاع ال modem, mais معليش نعاودو rapidement نشوفو هكا la configuration تاع ال modem parce que مانيش عاقل est-ce que درناها ولا ما درناهاش. Juste pour avoir une idée, donc هذا c'est un routeur, d'accord, modem router. C'est un routeur ماشي professionnel, d'accord, ماشي كيما اللي شفناهم, mais il joue le rôle d'un routeur, c'est-à-dire يفوت. علاش routeur ال modem ADSL? Parce que راه يفوت, راه يكونيكتي le réseau تاعنا مع un autre réseau اللي هو ال réseau internet, d'accord. Réseau تاعنا, deux réseaux différents. قلنا ال routeur, il relie deux réseaux différents, d'accord. Donc le réseau تاعنا تاع الدار وحدنا وال réseau تاع الانترنت, هادو deux réseaux différents. Donc le modem, le routeur ADSL, il joue le rôle d'un routeur, d'accord. Donc c'est un routeur, c'est-à-dire يفوت les données, يبدل les adresses IP, فيه table de routage, etc, d'accord. Bien sûr, هنا تقدروا تبدلوا المودم, نوريه لكم rapidement. Donc تقدروا تبدلوا les paramètres تاع ال wireless تاع ال Wi-Fi par exemple, تبدلوا ال mot de passe Wi-Fi et cetera. تقدروا تبدلوا, je sais pas, d'accord, ديروا ال connexion internet يعني ديروا ال mot de passe تاع connexion internet تاعكم. اللي يقول لك نكونفيغوري لك المودم تاعك, c'est tout simplement يدخل هنا ويبدل les paramètres. Par exemple تبغي تبلوكي كاش, je sais pas, ها ولا routing هنا, ال routage, d'accord, table de routage. Par exemple كاين يقول لك, ماشي كاين يقول لك, par exemple عندك problème d'accès, par exemple يجوك ناس ولا يجوك un voisin دائما يدخل لكم في ال réseau يبيراتيه لكم وما تقدروش تحبسوه. Donc تقدروا تدخلوا هنا وتبلوكوه, c'est-à-dire ب l'adresse MAC تاعه تديروا تحبسوها. Par exemple, je pense تدخلوا هنا filtre IP MAC filter, est-ce que كاين هنا? Non. Voilà, donc هنا تقدر تحبس ب l'adresse. Par exemple هاد l'adresse ما كاينش اللي يدخلها. URL filter, c'est-à-dire تقول له par exemple فيسبوك ماكش باغي يكونيكتو في الدار فيسبوك, دير هنا, دخل هنا ودخل هنا فيسبوك ولا par exemple www.facebook.com, pardon, voilà, d'accord, وتحبسه, d'accord, tu l'ajoutes, save ولا add, d'accord. Donc là يولي فيسبوك ما يقدرش يكونيكت, ما كاش حتى واحد يقدر يكونيكتي ولا des messages يروحوا للفيسبوك ولا يجوا للفيسبوك, d'accord. هذه خدمتك شغل firewall, راه يخدم خدمة firewall, d'accord, protection, d'accord, parfait. تبغي تحبس une application, une certaine application, par exemple حبس لي MSN, حبس لي كذا, حبس لي Real Audio Video, ما كاش لي يهدر Viber par exemple, ما كانش et cetera, d'accord. Donc تقدر دير هادو ولا بال IP MAC filter ثاني تقدر دير l'adresse, تعطيه l'adresse MAC, تقول له حبس لي هاد l'adresse MAC. انت كي تعرف بلي telle adresse MAC راهي هاي, donc telle adresse MAC راهي دير لك des problèmes, par exemple تقدر دير l'adresse MAC هنا وتحبسها, تقول له حبسها لي, donc ما يوليش يقدر يكونيكتي اصلا, d'accord, ما يقدر ni pirater ni rien, d'accord, et cetera. Voilà, donc هذا هو le modem, la configuration تاع المودم تاعنا, d'accord. C'est pas grand chose, mais. خاصنا نعرفوا بلي هذا c'est un routeur, d'accord? Voilà, donc هذيك كنا نهضروا على ال routeur ADSL تاعنا, d'accord? Donc le serveur DHCP شفناه هنايا, d'accord? DHCP, كل واحد وين عنده في الموديل تاعه, mais ها هو ال serveur DHCP. انا ننصحكم تدخلوا في les routeurs ADSL تاعكم تاع الدار وسيو تخربوا, معليش تخسروا et cetera, c'est pas grand-chose. عاود من بعد تسقدوه من بعد, parce que تتعلموا كي تخسروا تقعدوا تتعلموا, d'accord? Voilà, donc شفنا كيفاش نبدلوا l'adresse manuellement. قلنا نروحوا propriétés, تدخلوا هنا IPv4 وتعطوا l'adresse IP. تبغوها manuellement, عندكم DHCP, donc ديروا هنا obtenir une adresse IP automatiquement. Bien sûr لازم يكون عندكم DHCP, sinon ça marche pas. لازم تكونوا ماكتيفين DHCP في ال modem. Bon, par défaut راه activé, mais des fois الا ديزاكتيفيتو تشوفوا بلي ما يكونش عندكم une adresse IP. C'est clair? Bon, je reviens sur le modem. Donc, le modem, puisque c'est un routeur, donc كيما هنا, le routeur, donc غادي يكون عنده deux adresses IP, صح ولا لا؟ ال routeur لازم يكون عنده au moins deux adresses IP, deux interfaces, une interface مع ال réseau الاول, une interface مع ال réseau مع ال deuxième réseau, d'accord? Donc لازم يكون عندنا deux adresses IP. Donc واحد يقول لي في الدار احنا عندنا ال routeur ما عندهاش deux adresses IP. Si, عنده deux adresses IP. انا مانيش connecté هنا لل réseau, l'internet, pardon, mais غادي نوريكم وين les adresses IP. Donc كي ندخلوا هنا لل modem, donc l'adresse IP الاولى c'est هذه 192 168 1 1 اللي راني connecté بها للدار. و كون يكون connecté, c'est-à-dire هاد le PC تاعنا يعطوه une autre adresse IP, c'est-à-dire donc هنا ما كانش. Bon, هنا راهي طافيه, donc مانيش مكونيكتي, مانيش داير internet, d'accord? Donc هنا تشوفوا l'adresse IP تعطيك هاي راهي داير لكم 000, d'accord? Donc l'adresse تاع الانترنت ولا l'adresse تاع هاد le côté, parce que كاين عندنا adresse locale اللي هنا اللي هي هادي, c'est l'adresse تاع ال réseau تاعي تاع الدار اللي هي 192 في هاد le cas في ال PC تاعي ولا في ال réseau تاعي, c'est 192 168 1 1. هذه هي l'adresse تاع ال réseau تاعي, دخلنا لها هنا, شوف 192 168 1 1. Mais de l'autre côté كاين تاني une autre adresse, d'accord? هنا كاين une autre adresse اللي هي l'adresse تاع l'internet, c'est-à-dire اللي يشوفوها الناس اللي من برا, c'est-à-dire, d'accord, اللي مكونيكتين لل réseau internet يقدروا يشوفوها. هذه une fois تكونيكتي, une fois دير تكون داير abonnement تاع الانترنت تاع Algérie Télécom ولا, donc كي تكونيكتا الروتور هنا يمد لك une adresse IP هي, d'accord? تخرج généralement 40 point كذا ولا 41 تاع الجزائر, 41 point كذا كذا, d'accord? Donc oui, le routeur عنده deux adresses IP على الاقل, d'accord? Le routeur ADSL تاعنا تاع الدار عنده وحده locale اللي هي 192 168 1 وواحده globale ولا publique تاع الانترنت اللي هي 40 ولا 41 point حاجه حاجه, d'accord? C'est clair? Bien sûr هاد l'adresse اللي يعطوها لكم كي تدخلوا تشوفوها الى عندكم في الدار, c'est l'adresse, كيفاش نقولوا, c'est l'adresse publique, c'est-à-dire elle est accessible من اي بلاصه في le monde, d'accord? C'est-à-dire واحد par exemple صرا لك problème في المودم وراك connecté internet بصح راك باغي تبدل ال wifi par exemple تاعك تاع الدار مثلا, ما تعرفش تدخل هنا, donc il suffit, bon, هي كي ما تعرفش خلاص, بصح نقولوا par exemple عندك problème, راك باغي un avis من صاحبك اللي راه في l'Espagne par exemple, d'accord? Donc تعطيه هاد l'adresse IP, تعطيه هاد les numéros, هو يحطها عنده في ال PC, يقدر ياكسيدي لل modem تاعك, d'accord? يكونفيغوري ال modem تاعك, يبدل لك, je sais pas, d'accord, l'adresse Wi-Fi, اي حاجه, d'accord? Parce que c'est une adresse publique, c'est l'adresse accessible par le réseau internet, d'accord? ماشي ال réseau local تاعنا تاع الدار. الا تخيلنا هذا هو le routeur ADSL, عنده une interface مع ال réseau local اللي هي تاعنا 192 168 1 1, وعنده une interface مع le réseau internet, elle est accessible من اي بلاصه في le monde, même من التليفون تاعك تدخل له ولا من اي بلاصه, ماشي مشكل, d'accord? Voilà. المهم خرجنا شويه على الموضوع, mais juste معليش بالك utile ليكم باش تفهموا le fonctionnement تاع les réseaux, les routeurs et cetera, d'accord? Donc la configuration, طولنا شويه في هاد la vidéo, la configuration تاع locale تاع les PC, tout simplement تروح les paramètres تاع ال réseau, تدخل في les cartes réseau par exemple وتبدل. La configuration تاع la carte réseau Wi-Fi ولا la carte réseau filaire, etc. D'accord. Voilà, donc هذا ما كان. Donc la configuration ما فيهاش حاجه كبيره. Bon, دركا في la vidéo ان شاء الله الجايه, on va faire quelques commandes, c'est-à-dire كيفاش دير هذا الشيء تقريبا à peu près اللي شفناه ب les commandes, d'accord. نشوفوا d'autres commandes ثاني ب les commandes, c'est-à-dire بال invite de commande, d'accord. نديرو هنا commande CMD, هنا l'invite de commande, كيفاش نلونسي des paramètres, كيفاش نشوف l'adresse IP تاعي, كيفاش نبدلها, كيفاش. المهم كاين بزاف les trucs ممكن نشوفهم, غادي نشوفهم ثاني rapidement, mais juste pour avoir une idée على les commandes في ال PC تاعنا, d'accord. Donc la vidéo suivante.